Byakigima omwanchi omuliyeri yangu kwaligani bene ilinde tosanga sobwamo gochaka bono goika omoelyo goyachaka amaya yebire bigani gongo kumanyebuna nonya ne serikali yense ya Kenya gwetera wizara yechisemi kebegete chinguru amono mukia bokwenekebuna aborokiwa basirire na konyora chisemi oboikiranu nigo obokoleri obo bobwateranire amone bitango ebibiko ngusamagega obokoleri obo nabo igo omoyo obukoba omworokia wono aborokia nigo basabire serikali erigererio obokoleri obo unenchera yamo yogosira chisemi nabo igo goikirania amororo y'umwaka w'ekiribubere emerongo etatu Mulikito Vincent Monda na irachinga kichaye nabo igo gotwariganiria oroboti rokobwatia Kira omwaka omutinyi komichi tariki 5 niga abarokia bagochengera lituko lya abarokia ensengima eliribekire nsemo kwenekia ogokina wechisemi litukeli nigo lyachagetwe amone kiombe yechisemi science amona mangana yegenga ensengima UNESCO asomwaka bweli bweyamo chimikianda 94 Omwaka oyo nigo bagochengera okubwaterana ime na isiko y'ebirasi eligokinia ebirengo by'echisemi ime ye county ya Nyamira boigo na kwanire no moroki oyo aselieta Albert Onkundi oyo beiro moroki asemiaka gwetani 10 Onkundi nigago keiro borokia asengencho nigo bokobeka oboroso bw'abana elio bacha kwerigeria kibabeire abanene ekiagerete nganda gokoro bwalimu na sengencho korunse ngango kina na njite ko mwalimu nagora balimu bagansomiri naranga bato bakolega asienkong kogera abana babantu babyoke nje nkaranga egasi obwalimu nengiya na nje ngendere ko kana ikina ko skuru yana ngendere ko mwalimu nje nkonya abana babantu ende twagachense ya Kenya na gusiya ito Nonya oborokia bobwate obuya nigo naende bobwate oboremerwa bonene anene mono asensemo ya serikali etariko bobwate siana kobasira bunebwenete ebitoki ebike amone ebinde buno morokia Onkundi agoteba eyemo yabo twabere choburu bwase myaka menge omuntu bakorita yere choburu bwenke ekin enere challenge nene yo bwalimu ne yakabere asibesal bagwakanu ne chinka sana enere challenge yo bwalimu ne gendo kende challenge yo bwalimu nelinga asito koregasi infrastructure ebirasi kira paratuli nebintu birakoro mbyanya guisanekese skuru negento kendo bwalimu gesumbuete nekelinga ekere togo chora barayi bagotenera abalimu ntwanya gusika balimu to abalimu bachorera ntu ngabalimu togo chorero chi twachorerwa abagwakiri twachorera abanyagitari nabo tene chi ministry cyo bwalimu batamanyiti egento obiye isira balimu bagwetera Omogoko bwo morokia nokorora abaroki wabaye bagendrete buya asamagimabo oyo noro munguso monene okogera abaroki babeka chinguru ase chiskuru obwali muri tangani ogokonya abana mukomena barabusiko kwa igubuya sana keto gotara ugikanya gitari kwanyero umwana ogoti umwalimu okuigubuya sana nga wakorega siao nae kwakoreki wa contributory gochiase ense ya Kenya but from mekere wasomiri abana babantu no bwa murobwo ngukwaga bure bali mumbanya kogota nogo ndrokonya kobukonya gosoma kira lituko turigocha kwagota Onkundi niga baboririe na kobasegeta bali batagete gosomera oborokia buneye nero egasi etigarite yoka ebwate ogosesenia nonya kebwate ebitoki ebike kongote y'abana baba Kenya omwana w'umugusi na Kenya ngima inga obwalimu neregasi yatigeri goseseniwa obwalimu neregasi yatigaire omuntu abanda gokora erinde anyore bitokyo nando obwalimu negasi kuri kirase aserituko eliria lero ekiombe kia UNESCO kelia kia International Labour amona kelia kia abana kia UNICEF nigo baborire chiserikali chonsi amona ababwatani ao baigererie omokia elia kwenekia okubwaterana kwarorekanire asogosire nsemo y'obworokia Nonya abaroki bagasaine gochengera lituko lyabo ensengima nigo baborire serikali basire merobere yabo eliko kine birango by'isemiga igense ya ito ya Kenya. Ingo reporter ya Soko TV Nchengorwa Vincent